Það er ekkert á milli mála að núna við komin á hótelið og auðvitað nýtum við alla á aðstöðu sem gerst. Hérna bakum mig stelpurnar byrjar að reyfa sér pínlítið og strákarnir að hitta upp hérna. Kataliðið var með salinn í klukkutíma áður en að við komendilið erum að byrja sérsagt núna og við erum svona að koma systeminu í gang. Keppum á morgun, þannig það ágætt að taka létta æfing í dag á þess að sér þið svakalega pressa. Var svona aðeins að hefa líkamann og hrista af sér ferðalagið. Hvernig ertu stendur fyrir morgundeginum? Ég góða. Það þetta ég? Þetta verður mikið mikið betur. Búin að taka góðan undirbúning og búin að slípa allt sem þarf að slípa? Já, þetta með að gert það. Já, veistu eitthvað strákarnir sem voru að fara að hitta? Nei, bara hans í dagana. Búin að sýtt. Já. Fengja það með þeim. Já. Það og vinna með það. Það alveg ljóst að Superman sokkarnir þeir munu tryggja það að við vinnum gull á þessu, það ekki eftir? Jú. Superman sokkarnir munu tryggja það. Reebok skottir. Adidas, ok, dýllir er þessi. Að þegar Embla er að keppa, Embla er að keppa, þá voru ég að vera í Adidas skóm. Þegar Ívit er að keppa, þá voru ég að vera í Reebok skóm. En ég fæ að vera í Superman sokkunum. Nice.